Badia japun di Bangkaulu panembak kapa di Muaro bari ampun ambo dek pangulu jaweklah salam dek nan basamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasah ambun kasah biludu barendo bajai tapi basulang bajai tengah ragi nan samo diampaikan. Bari ampun kami dek pangulu nan sajajaran duduk di tapi nan saedaran adok katangah jo sambah nan samo dimuliakan. Palupuah batang malapari pucuk sitawa aka capai batang limpato orang patahkan. Sungguh pun kami tagak badiri bukanlah ambo orang cadiak pandai pusako kato disabahkan. Naik ke gunung banyak kabuik lalu kalurah ulu jati kayu gadang banyak nan batuah sarumpun dengan kayu kamat. Takut gumanta ambo manyabuik dek pangulu banyak nan sati rang gadang banyak nan batuah tu angku banyak nan kiramat. Ampunlah ambo nenek mamak pangulu gadang basa batuah payung panji di nagari ibarat kayu gadang manangah koto bapucuk bulek ba urek tunggang ureknyo bakeh baselo batang gadang tampek basanda. Rantiangnya rindang daunnya rimbun tampek bataduh di kahujanan tampek balinduang di kapanasan bagi sagalo anak kamanakan sarato urang korong kampung. Labai kadi alim ulama sarato urang imam katib nan tahu dihukum sarak-sarak basandi kitabullah. Sunnah Muhammad junjungan kita balun bakile lah bakalam balun balapa bamakna hubungan lidah dari kami mengatakan kato kebenaran. Mulonyo ambo kamarambah de angin timpo batimpo anyik lah kasih darai badarai. Mulonyo ambo kamanyambah lah dapet izin dinantuo bukannya ambo cadiak pandai. Lagundi di rumpun lansik sitawa di balik sarai ambo bilang sadonan dapet dan tinggal untuk rangan pandai. Kalilawa di pulau rimbang anak ruso mati tadabiah kok gawa buliah ditimbang kok doso ampunan labiah. Tarimolah pakirim dari kampung anak Minang menyampaikan ubek taragak rang dirantau. Anak ayam pandai baranang dapatlah kaki dek buayo duduklah sanak dinan tanang ambo kemulai berbicara. Kadang basa batuah alim ulama cadiak pandai. Dan mudo arif budiman bundo kandung semua di dalam sembahan ambojo. Menyurek di atas pintu mengarang di telapak tangan malumpik nambah si tumpu mencancang ba andasan sembah ke mamak jo ditibukan. Saujik sembah jo simpuh sarek bungkanan piawai naracu lurih main daun indak basibak jo basisih indak bainggo jo babate. Ujuknya sembah nan taunjuk nyato tawalak ka ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai katobida. Dek curian barih dahulu di andai pusako lamo kok menyang dinan tumbuh kok menimbang dinan ado badia nan tumbuh iko. Membago adat nan bapakai pusako usang saja dahulu kok bapaci arik taguh di dalam genggaman basamo kita menjunjung suluh bendang baca mentawih baca hayo ke alam lebar di Minangkabau tempe tumbuhnya. Nan bak bunyi gurindam adat apolah baju orang pinari bajulah sudah dari balai apolah raju di nagari alu aju patui kita pakai. Awa di paneh nan barasa tentu di ujan nan bapuhun awa di langkah nan salangkah awa di kato nan sapatah. Langkah salangkah jadi panjang kato sapatah jadi banyak mako turunlah dolia mengatukan. Apalah bunyi dolianya kulu baladi kiamuhu bil hadatin aslil azim. Tiuk-tiuk nagari bapaga jo adat nan kawi syarato sarak nan lazim. Lai babab, lai bapasal, lai basurah, lai barajahi kok basalisias sepanjang sarak caliak ke ayat ke hadisnya kok basalisias sepanjang adat caliak ke barik barabeh. Lah nyatu pinang nan batanti lah jalih sirih nan bagagang lah nyatu pusako nan menanti lah tarang adat nan mendatang. Nan dikatukan pusako nan menanti mama dosamu junini mama. Dan dikatukan adat nan mendatang kumalah tatangguh di tengah rumah kok duduk alas seedaran lagak alas saabaran. Salayang tutua ulang balik saragam rantak naknya sampailah ilang panganaka tujuan maklumlah sajo diri ambo sakaliko baru mencubo kok basuo salah jo janggari lah jo maaf ambo minta. Di tajal talago janiah dinan tanang pincuran iliran buluh ayah membawa sajo diri kok licin jalan di penggeng tentulah sulit kabababan mungkin kajatuh dinan naka. Ini pengana
nan tasimpan biana ambo cubojo menampuh jalanan baliku kok sasik di jalanan basimpang tando ndak biasa ambo tampuh. Kok barek baban di bawah tantu baranti di masa sampai niatku lai sah-sahnya tak ragu diri mau ucapkan hanya kok lupa pengajaran tentulah sulit mencurahkan. Kok tak luruh lilikan kacang ampu tando balik pek di dalam putiak mungkin kau bungo kurang kambang. Kok dek mama lai baling kurang gadangnya nyatu tampek tumbuhnya tokohnya lai baurek tunggang. Kok diambo cuai di penggeng nan ba urek di tepi air lepai di bok buyah lalu jelo di bok karang pasir mungkin hanyut tinan tanang. Ba atonyo lai elok balaya candok katapi nak jaleh pulau dataran nak sah tarang kayu di rimbu nak jaleh malilik aka sampai ke pucuk dari tungguan. Kok luruh tali jalinan sucilah rasuh di dalam paham, kok lunggah tali jalinan cuailah rasuh di dalam bayang. Limbak nan daripada itu aduk di maso nan ulu sama so budi marangka akanan balun lai manjelo siriah nan balun lai bakunyah pinang nan balun lai bagato. Awa bamulu kato bana di dalam kato nan duo kato kulifah ka kito pacik kato umanat ka kito pakai turun dari rajo nan badu. Suatu larih nan panjang kedua larih nan bunta layanya buik dimufakat batinnya garak dari Allah. Layanya buik jemupakat sarato niat jonaza baniat sepanjang hari bani banaza sepanjang diam. Dia aduk orang di buje bako, dia aduk maso nanda ulu di baka kumayan putih asuk mandulang ka udaro dipasang niat jo kawa. Jikoknya lai anak laki-laki kapambangki batang terandam kapa apuih malu dikan yang kapan japuik gadean nalamu parik paga dalam kampung mati ugamu ka Islam. Jikoknya lai anak perempuan kapa uni rumah nan gadang limpape anjong nan tinggi bungo kambang dalam kampung paminan matu ibu jo bapaknya masuk jua ugamu ka Islam. Sadang pinta lay kabuliah kutiko kandak lay balaku mako mengadokanlah anak perempuan ditimbang lalu diuaikan. Ketiko kaciak diasuh jo kain pambadung dibawa kasumua diaja mandi dibawa pulang diaja makan digunting rambut di kudung gombak dibacakan doa selamat. Dek lamu ibu mengasuh anak semakin gadang ju dibawa ke labuh katapian dibawa ke pasar kanan rami nak tentu ereng jo gendeng nak tentu baso jo basi. Limbak nan daripada itu siang disuruh sekolah malam disuruh pai mengaji nak tentu halal jo haram nak tentu sunat jo fardu. Kemudian daripada itu apalah utang ibu jo bapu disarahkanlah batanon jo mengantiah. Menganyam jo bungu kuku mengantiah jo jari manih batanon malantak suri. Ba atonyo lai di orang ibu jo bapu diinok-inokkan malam dipandang dibilang-bilangan hari dipandang anak nan alah gadang. Ibarat siriah nak kabajunjuang. Duduk mufakatlah ibu jo bapu saratu niniak jo mamak mencari bulik nan sagolek saratu picak dan selayang. Buliklah buliah digolekkan, picaklah buliah dilayangkan. Kok pandangan jauh lalu balayangkan, pandangan ampiang lalu betukiakan. Nampaklah orang nan katuju di hati, orang nan tak celak tampak jauh nan tak berhubung tampak ampiang, orang nenggeneng dalam kampung lagi jawari bijaksana sarto arif bijak budiman. Ku alu lalu baturi cepat tatagak nan baisi adat terantang nan bapakai. Manolah menurut adat santo jo daun kamulonyo siriah jo pinang panyudahi. Mufakatlah orang duo timba balik lah sesuai ruih jo buku lah sesuai jajak jo tapak. Diambil batuang kajanjang dicali anak di pandang menantu dan pakulan di baga bintang. Olai dari rido karido turun olai turun tamurun tabendang ke tengah lautan tak kalau ke tanah dari iyo di pulau pacunangku. Bunyi nak samo kita lihat rupo nak samo bunyi nak samo kita dengar rupo nak samo kita lihat pakaian luhak nan tigo pakaian adat memakai rukun nan duo. Manolah rukun nan duo nak orang simandiangin nak lalu ke kurai taji kok sarak iyo nan lazim kok adat iyo nan kawi. Apalah nan kawi janyo adat pihak di kami nan mendatang lah sajangka ayo nan langkah saya tu lenggang di bawah lah salapih ninyak di mama. Turun dari tanggo naik ke janjang, turun dari tanggo orang pisang di Simarasuk naik ke tanggo orang Panyalai di Batipua. Membawa sepanjang adat nan dibawa adat penjapui orang Sumando. Japui jangkau dipakatukan japui nan tigo parakaro, pertama japui nan gadang, kedua japui nan tengah, ketiga japui nan busu. Badi hari nan sehari nangko dek lah dapet bana sapai paham nan saupo di orang dua timba balik ditibukan di japui nan busu. Namun seluruh. Nak manjapui hari
tantangan adat nan katangah nak salingongan lah niniak jo mama. Nak dianta kai duit nan baruntuk ke ganggam nan baradok pinta nak dibulihan kandak nak dipalakukan sekian bana disampaikan bagi mama. Syukur Allah mak. Yo lai mak. Didorong sampai matang, mana matang, diagak dalam mati ditimbang dalam itu pakai itu. Allah bakal sesuatu saja. Kalau dia dapat aku itu nama-nama. Lain malu kita, bukan lalu. Laluan lah. Artinya sepanjang buah pendidikan nama di tanah katangga jangan lagi kuning dipandang oleh hukum. Kode tesan tak lainnya datang ayam takkan sambut juga kata dia. Tapi tamat tambah itu. Dia teh tajam nama jorong di suku dah buah kita yang bagi tanah kadang bagi kita lalu jadi tapi malam yang memang ada di tanah. Mana ini sampai kali kali dan pun orang macam di tanah dia. Jadi tanah mesti ini pasti dia itu dari video dan buat daripada itu betul-betul dan masa dia disebutkan jadi dia nak dia kalau payung depan ni nak dia kembali buang di sini para wilayah itu sahabat apa Yo mama jadi timbali bana mama sepatah. yuk Sepanjang buah perundingan mama nan tanta kepada ombo di dalam waktu iko kini lama bak raso santan matah manih bak raso pisang masak bagai tingguli ayat tabu. Tapi sungguh semantang pun bak itu. Pulanglah purung kadaratan putih andemanan mabunyo paruhnya intan jepodi sayuk bacampur joya ameh burung pusaku rajo kita. Kalau ba itu kata mama kata di bawah jemu fakat kapada niniak je mama kata bawalah jemu fakat di dalam adat ambo menanti mak. sampai Sekira lah mak. dia tu sampai je pada dan Jonas dan dia nak beritahu nak kata juga pakai ambil dari yang untuk nanti yang boleh cerita ni kepada belakang baca itu mana Lah itu mak. tidak ada sepanjang nama kita tengah di depan dari kita ada contoh ada sekolah di dalam cepatnya lalu ini kajian sore itu je pada belakang ini tidak baik boleh gabungnya cukup nanti Ambo nanti risiko mak. ada dia tidak baik Laluan lama. Artinya setiap sampai kita tentang antara tik dan wajili lelo Yusupan yang mau diminta kembali perundingan loh. Laluan lama. Artinya perundingan kemudian bagi aku baju kok dah perundingan angku sudah magino yang aku dah tuh sempurna kayo. Coba kata belum sudah baru dia mau sampai. Balik tantangan yang pernah sampaikan tu menjawab. Nak diambui tarabiknya. Baju kok nak diambu di tantangan kayu yang menyambut kalau kamu kan tak bawa di suku lah besok nanti buat Iya maknya mak. Dan kata saya pinta le boleh kandak ke balaku kok di mama tibunya lah rancak mana mak. iyo kebagianku ya. Iya mak. Artinya setiap sampai kita tentang antara tikmu jadi lelo Yusupan yang mau diminta di mana aja. Yo, artinya perundingan keluarga kebagianku setiap perundingan itu tadi panik pakai waranti petang pakai malam masa wajah ambu duduk jalan bayu tagak tak bulan baju kota duduk di jalan lembu bayu tagak makan turun lembu bulan dalam nantun dalam pik boleh nasi lecak isinya boleh nasi pik nasi lecak tu buat dia namanya pik dan tu namanya dia boyo terapinya baju kota jambu gayung masambi katu jawab pada tapi sebelum gayung sambil katu jawab kaki nanti dari pulangan kebagianku tinggilah bukit pakai rusuh dalamnya lurah pakai cameh. Kalau luarnya dikaji nasi itu antara kita yang aku lah umpama orang melari. Dompet pun nak semua Jawa, lentip pun semua nak semua tinggi. Pulau mana lagi buang kau cantik. Kepada lah di pulangan. Sungguh pun dia bagi aku salam di tuan maka salam lah aku pengguna dengan adang masalah tuan yang tahu dan cepatnya. Kalau dia bagi batannya jadi dan dia bagi baru pandai dan dia bagi belajar.
Artinya angku pembunuh saya itulah nanti yang adat sandi haluan payung panji marawasa nyawa nagari adat katu. Juang adat pangkabal labih bulu ayam benang bulu ayam janiah tapi yang suci lawi lapih alamnya liban liban kami gitu kan. Kalau hukum ayam bakal subana nama wajib talanjung nama bagaku sama bagamuka nama jawai. Tapai tanpa batanyo kepulangan tanpa mengadu menanyakan cupak dengan ngantang manarangi cupak ju sali mengadukan pari nan tanpa serta orang jauh nalah lapuk pari balabih nalah ditua. Sungguh pun iyo na sa dito mako sarapin lah angku yo tuang ko na sa isi sila lumay ampe dire ko sa di. Suwan namin tarang pagkunan Manarangin sa kalian alam ujutan umpamo matuari dati dunia tarang gumilang cahayo nyo. Manarangin sa kalian alam ujutan kito amo Allah dari dunia sampai ka kira. Sungguh pun iyo na sa dito mako sarapin lah dun sana ju sudaro kali baik ipa ju bisan ali sa isi rumah nangko. Tidak dibilang nan datuk, hanya nama galapan bilang patok penyusun pemulikan sambah. Sambah dipulangkan kepada Allah, penitahan dipelihirkan di jumlah angku penguru nangadang masalah tuah ujang salam ditibuan kabakian. Laluan dah. Artinya ujang salam ditibuan kabakian angku awal mulu yang disabut semua menyerah kepada Allah, semua mengikuti kata Nabi. Allah Ta'ala kayu sungguh Rasul Tuhan Nabi Muhammad pengurus saksian alam. Tapi semacam itu dalam dari ayo ni nak nama putri bagi naik nak nama hilang pakai juga seperti ini. Dulu tujuan ada urusan suri nan tagantung isinya gantang nan tetagak dalam narico bayang ada. Ada nama talagu buik cepat nan tarang sama tu tagak ada sipek kabadiri ada limbago ikut kini. Kampung di Bali menentu rumah di Bali betul nganai di Bali sipek suku baindu buah paroi. Sebab demikian supaya dapat sumando menyumando dari kampung orang dari kampung awak ke kampung orang. Tantangan dari sumando datangnya makanan japuit ladinya makanan kai japuit secara je adanya. Tibu dijanji dan dibuat lah tibu di padan dan nungkuan taruh kadua nini mamak marah pulai nak daruh. Pihak kabadan dia angku. Buatlah tajiro ketagak lah tajiri lah bulik mangko di ruang lah piah mangko di layang. Suruhan nini aja mamak lah pasang angku je panguru satu langsung mando. Membawa katu je buatan isinya pahamkan nak warna buah mengkasut simpati. Nak menjadi marah pulai sarap pakainya di bujang pinggirannya. Aku menyapu naknya tabau kami mantan dan sampai turun tangguh singguh kini masuk ke kampung kurang aku. Timbak daripada itu wajaran berbuah hati palinggang berbuah tangan. Sepiak pembuananku naga tengah. Sepiak pembuananku naga tengah sidah. Setiap pembuananku naga tengah sakinah sabilah ranggabanamu bunga adat. Minta dilihat di paling mangat. Aluran bari minta dipaik, aluran takut minta ditabang. Kandak minta dibari, minta dan minta kelakuan. Kau lah pandai pulang maklum ke pakai ambu mana bitungku. Ya itu mana? Taklah sepanjang buah kebenaran pun akan tengahnya di lingkung balik kepala lebih dari kanong ada satu lagi dalam cepat gantang. Lalunya dikaji nan seri itu wajib kau dambo gayung baru bersambut kato pada berjawab. Pada tantangan kandak akan bari minta perlakuan dek kerana ayam lebar induk kalau kau lebar junjung lemo sampai dengan tinggi mau senangan nama nanti ku. Nanti yang mau diskon. Ada. Ada tentang anak-anak